Gaeilge agus fáilte ais má tatíon seo dírid agus fáilte. Inniu atá mé I Gorcaí cathair chorcaí tá mé vlogging inis sa chathair. Agus ní raibh mé riú an seo mar sin tá sketch mí orm. Tháinig mé a bhréir well, tróna inné agus dan mé le cara. Bhí an amsir go chu fásach ach bhí tróna jazz ógam bhí pizza an jazz ógan agus hiúlmid timp na cathrach nuair bhí sé rubug tedum ach inniu tá an tá dearag orm mar go bhfuil an amsir go hálan. Tá mé ddíreach inné dul go dí an English market. Bhí sé go hénta bhain mé ansoltas a bheith ag siúil timp seo cúpla clip. Pistachio one. As we walk the streets of London, the streets of Baltimore, and we feel at night a seven Boston line. Thursday agus bhhailm cafe. Níl mé géirí dul go Butler's Chocolate Cafe mar. Tá sé sin amáile clia agus áitina eile bhhailm dul go áit níos áitiúla Beiidir. Thu tá áit tras na sráide, so Beiidir an áit sin. Fuair mé sin an brefidirú sé an áit go le. Tá sé onanta maiid. An bhecinn sibh an Starbucks seo. An bhecinn sibh rudidir bí áisteach faoi. Tá mé I Park Vic an Gaeilge inis, Fitzgerald Park, agus tá sé go hálan. Tá sé anjas is bralam parkana, níor Eckham Park I gcathair ná in áitir bí caiithí mé dulasteach mar is bralam dúlra, spralam ahanrud, spralam glas. An drachúr tá tursa orm go fáil, cheannaí mé an cafa, dul mé well níor chríochnaí mé mar tá má cheanga dáte fásta mar bhí sé bhraché ní bro golóir baine istíon ach tá lecht armsa agus tá má bhála ionta trom mar gheall go mé ag taistil ar fá cúpla lá agus ní raibh mé géirí suitcase a thuirtlumm ach tá mé go bra. Ba bhrealam fanart am híon seo ach caithí mé dul go dtíon lethras mar sin sílam go raithí mé go dtíon cafe an seo tasúil an ggóil siad fáscailte. Dúirú ar an comhartha sílam go bhfuil siad fáscailte go dtí 5 chlog agus tá sé 4 chlog. Mar sin ar Island. Jason Arlene Madra isce ná madú isce. Cheannaí mé uachtaráte mar dúirt mé tá mé cheanga dáte so tasúla gom go goteoí seo. Áhar ar an chrán seo. Teach na siog bug bídeach